Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudimu sangi. Amen. Onyola jowe la sula bon bwa wenge di malalanga o kalata Mateo bepasi belalo miemba botia mwa boso na tena mu mu londe dom nde biana di malanga mo esele biso di longe na jebebe o kalata bu o djala bwam ponda mnienge nomba ebweya na musamba na milalu. O djala bwam ponda munienge osi mongele ndenge minya mabobe mimende po kejo mbwedine mbepo. Umwe awanu kwedi iyo asumwe otete na bawedi Kristo amende pumbwelewa yete na odubemo. Ongelemba oponda ndutu na mende suwelewa ndose semba ponda munienge biya bola masoma. Umwe awanu kwedi iyo asumwe otete na bawedi Kristo amende pumbwelewa yete na odubemo. Umwe awanu kwedi iyo asumwe otete na bawedi Kristo amende pumbwelewa yete na odubemo. Amen. Matthieu Mateo sikon bepasi belalo miemba botia mwa boso na tena mu mlonde dom otene tila bena omiminyande Yohane mudubisedi abusino alangwa o eyanga Yuda akwalana binyo atele ebanja jani ala moi ja bebe ebanja onyola onde mtopeda mudi Yesaya akwali nona doila mulangwedi di sengabe o eyang na pongo nge ya sango tese ma nge ya mau na sim Yohane atande aboto mbota nyowa kamel na ngode yobwa nyama o edue dala ope ditande besele na bombo bandombi nde Yerusalem na Yudea nyese na mindi mese mi tabebe na Yordan bata bapo na mo badubisa be na mo o Yordan kana batano bapusele miobe mabu ndeni ponda eno jitala Farisai na Sadukai bapoi odubise na mo akwalane babona abana bape njanule ye binyona lonye malinga mama ye milai wana sonde bepuma bemapule onyola jatele losike kakwala na binyomene na Abraham nde esangwasu na malango ya biona loba ena abusise Abraham bana o manadali ewondo e manengebe omianga mamiele bwele na bwele so bosima ye bepuma babwam bo makebe bo pimba be o gweya. Amen. Bandolo o Kristo yen e pasa kalati e ma bise biso o nyola ebola Yohane mudubisedi o wutise la belangwe di bao Mateyo a kwala na eyala áō e tá ndé ná binyɔ́ átɛlɛ́ eɓánjá jania lá mɔ́ny já ɓɛɓɛ. Binyɔ́ átɛlɛ́ eɓánjá jania lá mɔ́ny já ɓɛɓɛ. Mánɛ́ mɛ́sɛ̄ dí láŋginɔ́ ó mlemlem mé pasi má manándɛ́lɛ́ ndé na télɛyɛ nɛ́ ní níka é tómbinɔ́. Ndé yɛkɛ í tɛ́ŋgɛ́ pɛ́ njé é ná jania lá mɔ́ny, dí jania lá já ɓɛɓɛ lénɔ̄ ná tɛ̌ytɛ̌y. Jania lá mɔ́ny dí ɓɛ̂n búta ní ɓa, e túmtɛ́ lénɔ̄ ndé júkia lá tetɛ́, tóŋgó láō diwɔ́, ndé na dítoŋgó pɛ́ ndé dí maɓwésanɛɛ́ ɓɔ́ŋgɔ́, lé ndé ná moto a í ɓonsanɛ tɛ́, a kɔ́ ndé ó mbéá á kusá ɓekɔ́kísédí. Ndé a wɛ dí tɛ́ ɓonsanɛ ka ɓwǎm̀, a mɛndɛ́ ndé ó suŋgaɓɛ. Ná jania lá mɔ́ny dí sí ɓɛ́ sɔ́ jǐta mudio mwá kekisɛ na mwá sese, mɔ́ ndé mû musɔŋgí mwɛ́sɛ̄ na Sadukai na Farisai ɓé nɔ́ pɔ ó mbásanedí mwá Yoane mudubisedi na ɓá dubisaɓɛ na ɓá wɛlɛ samba ɓekɔ́kísédí ɓé ná ɓé ó ŋgeá. Ndé a ɓándoló njé é ná ye mbá ɗoŋgo lá musɛ̂ŋ lé ndé dí ɗoŋgo lá ɓosó ó múmwembá ó wɛ́ní é mākwálabɛnɔ́ ná binyɔ́ átɛlɛ́. Binyɔ́ átɛlɛ́ na ekwálá ésɔ́ tata ná játɛlɛ́ bisɔ́ játɛlɛ́. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ. Tɔ na níka ɓên ɓeláŋgwédí, ɓé nɔ́ ndé wútisa ɓɛlá ɓeláŋgwédí ɓá Yoane mudubisedi. Nye na aláŋgó ó ɓonsanɛ eɓoló á Kristo. Mulemlem mwá ɓeláŋgwédí ndé Kristo á ɓolánɛnɔ́. Ó tutɛlɛ ɓato ná ɓá tɛlɛ́. Mulemlem mwá ɓeláŋgwédí ndé á ɓolánɛnɔ́ bíá ná awɔ́ mɔ́ Yésu. A ɓolánɛ pɛ́ mɔ́ ómbúsá kwédá áō. Ndé ɓên ɓeláŋgwédí ɓé ɓolánɛ pɛ́ ómbúsá ɓepumbwédí ndé na ómbúsá jabwa lá mɔ́ny. O masɔmɔ́ tóɓótóɓó ómbúsá kóma ɓɛlá mudí musáŋgi. Nyay nyéná mú mulemlem mwá muséya ndé ɓá mulólómá ɓá tɛ́nɔ̄ ó múdi na múdi ó lɔndɔ ɓato ó búsá siŋgisɛ á ɓaɓɔ́ eyala lóɓa na ɓá wɛlɛ ɗaŋgwa ó ŋgeá loŋgɛ́ toŋgoya na dúɓɛ lábu. Binyɔ́ átɛlɛ́. Binyɔ́ átɛlɛ́ ye ndé eyala é ɗoŋgámɛ́ ḿɓɛ́ ɓodiló ónín póndá. Ndé di títɛ́ mbálɛ na ɓeɓélédí ɓásū. Di títɛ́ mbálɛ ó póndá kɔkɔ kanín ná. Di títɛ́ mbálɛ ó póndá kekisɛ kanín. Kɛ́ jaɓɛ́ ndé mbálɛ ó njíka nyay a póndá. Tata ndé é tɛ́ŋgɛ́nɔ́ ná ɓána ɓá lóɓa ɓá wásē elɔkɔn ya mbálɛ ná toŋgoya na eɓéy ɗábu ɓá wɛlɛ ɓɛ́ mbóŋ á iwíyɛ́ é yala sáŋgó ndé na jɛ́nɛ tóɓótóɓó ɓelóndédí ɓá makakí má sáŋgó. Makakí má sáŋgó méná mé ndé jǔkia lá jania láō ó loŋgɛ́ lá ɓáɓéná ɓá lakísánɛ́ mɔ́. Má malóndá ndé mbom ónyólá ɓáɓéná ɓá mémeyɛɛ́ játɛlɛ́. Mwembá mwá lóɓa mú ɓɔbí ónín póndá ó kwála níka. Bisɔ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ɓatátidi. Ónyólá ná yéni ɓé Kɔlɔŋgɔnɛ lá póndá dí timbi ó télɛ nyɔ́ŋgá sú nyé yoɓo na ɓola mɔ́ epólo búka njé yáŋgámɛ́nɛnɔ́. Nde a ɓándolo e tɛ́ na muséya mwé mú sí máɓɔ́. E tɛ́ na muséya mwé jáŋgámɛ́nɛnɔ́ ó ɓémsɛ. E tɛ́ na muséya mwé jáŋgámɛ́nɛnɔ́ ó chamanɛ mú muséya mwé ndé na já tɛlɛ, mwé ndé na binyɔ́ átɛlɛ́. Já tɛlɛ ó íŋgusá ɓepólo ɓá ɓwɛŋgɛ́ dí ɓodínɔ́ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ toŋgoya na mambo má luŋgɛ́ má timbí tútɛlɛɛ́ bisɔ́ ó yaŋa ɓolea lá lóɓa lá iwíɛ. Papá lóɓa á titínɔ́ lóɓa lá mbindo ma lóndɛ́ tɛ́ mambo mɔ́ ɓepólo ɓéná dí ná láō dí maɓéla ɓɛnɔ́ kɛ dí sí malɔ́ndɔ́ jukea lá mudí mwáō ndé na séɓeya mɔ́ epólo ó lóndisɛ njé ná kakánɔ́ bisɔ. Múna lóɓa é dímbíá tǒmtǒm ná e maná na ŋguda ónyá momɛnɛ. Ónyá níka pɛ́ ndé bíya láō lá lóɓa lénɔ̄ mwěnyá, bíya jeŋganɛ mɔ́ na bíya jaɓeya mɔ́mɛ́nɛ́ msúsú ó diá lá tɛ́tɛ́. Ndé múna lóɓa aŋgámɛ́nɛŋgɛ́ mlímá mwáō na toŋgoya na kwédi na ɓepumbédi ɓá Yesu ɓebúkédi ɓé ɓolá ɓɛ mɔ́ na tóɓótóɓó jánda lá ɓosó lá ɓebúkédi lé ndé ná ó ŋgisa ɓɛ ó ŋgisa ɓɛ oŋgísá ɓɛ pɛ́tɛ́ kɛ níka e ndé yɛkɛ itɛ́ŋgɛ́ toŋgoya na jǒmbwɛ́ na játɛlɛ́ lé ná ɓá titíná ɓaibɛ́ e tɛ́ ná awɛ dí laŋga mususedi mwé ná Kristo a sáwónɔ̄ na á wɛlɛ ó joŋgisa ɓɛ. Kristo a sí wédi tete. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ e tɛ́ŋgɛ́ nsɔ́ ná játɛlɛ́ ná dí ɓole maŋga má Kristo epólo ó nín nyɔŋɔn játɛlɛ́ játɛlɛ́ a ɓándolo játɛlɛ́. Jokwe na iwíyɛ́ ó yaŋa má mɛ́sɛ́ ná mlíma mí timbínɔ́ nɔŋgɔ mwěnyá búka lɔndɔ mwembá na Yesu játɛlɛ́. Dikwálisane bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ níka, dikwálisane pɛ́ ɓándolo níka. Bapálo ɓamɔ́ ɓá ɓole bisɔ́ ŋgínya ní ɗoŋgámɛ́ na tɔ lambo dí sí ɓɔbísɛ́ bisɔ́ de jɛ́ntɛ́ dí tútɛlɛ ónyólá játɛlɛ́ ó Kristo Yesu saŋgɔ. Amen. Na manamsɛ eyala ŋgɔ awa Yehova nyá mamuti na nyá ndolo. Manamsɛ wa nyóla ewɛyá luŋgɛ́ na manamsɛ wa ónyólá muyáó mɔ́ŋgɔ. Mwɛndi mwéndé ná játɛlɛ́ dí bíe pɛ́ kwálisanɛlɛɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́ ná játɛlɛ́ tetɛ́ esɛ́lɛ́ ná ŋgínya júkea lɔ́ŋgɔ́ é lónde ó téte na sú na níka é ɓole bisɔ́ epólo ó játɛlɛ́ na mbálɛ ndé na tútɛlɛ pɛ́ ɓá pɛ́pɛ ó játɛlɛ́. Na nín mbáki ná é tɛ́ ná bisɔ́ mɛ́nɛ́ di sí wɛ̌ di játɛlɛ́ jaɓɛ́ ndé ɓánɛ́ ɓelóŋgísán ɓá ɓonamnɛ́ ní e tetɛ́ ɓwéá bisɔ́ ndedí. Mabélɛ wá tóɓótóɓó ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué ɗoŋgo lɔ́ŋgɔ́ dí asáŋgó osí dí mbéá ɓaɓɔ́. Mabélɛ owá ónyólá mambóa másu maɓɛ́ míyɔ má ɓolea lá wá dí tɛ́ŋgɛ́ játɛlɛ́. Mabélɛ wá ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ ɓola ná mbɛ́ ndé mwembá mwá játɛlɛ́ ó mún mudio na jɔŋgɛlɛ lá ɓetíkán ɓé ɓolá ŋgɔ tí léne ndé bisɔ́ luŋgɛ́ luŋgɛ́ na luŋgɛ́ ó dina lá Yesu Kristo saŋgɔ ásu. Amen. Mɔmɛnɛ á námsɛ binyɔ́ ó dina lá tetɛ́ múna na mdi msaŋgi. Amen.